teman-teman, kali ini kita akan unboxing dan nyobain beberapa produk Yupi yang sering kita jumpai. Sebelum mulai, yuk klik tombol subscribe yang ada di bawah ini, yang warna merah ya. Kalau sudah, yuk kita lanjut unboxingnya. Nah, di sini ada beberapa Yupi yang unik-unik ya, yang lucu-lucu, yang pastinya rasanya manis banget. Yuk kita susun dulu Yupinya biar kelihatan rapi plus gampang diambilnya. Nah, kalau udah rapi begini, jadi bagus kan kelihatannya? Oke, kita lanjut unboxingnya. Nah, yang pertama kita Yupi Gummy Pizza. Oke, nah ini tampak belakangnya ya. Nah, langsung kita buka. Oke, nah bagus ya. Oke, kita pindahin dulu ke tengah. Nah, lanjut kita akan cobain. Nah, enak teman-teman. Oke, yang kedua kita lanjut ke, nah yang kuning ini nih. Kelihatannya enak ya. Harum juga nih. Nah, kita cobain. Nah, dibuka. Wah, ada gambar mangganya teman-teman. Bagus ya. Oke, kita cobain. Ini tuh dalamnya ada kayak permen lumer gitu. Oh, bagus ya. Enak pula. Nah, oke, yang ketiga kita yang sushi ini nih. Kelihatannya enak ya. Bentuknya juga bagus. Oke, kita buka aja. Nah, buka di sini ya. Susah teman-teman. Harus pakai apa ya? Kita coba lagi ya. Susah banget. Oke, tangan satunya. Oke, pakai tangan satunya ya. Gampang kan? Oke, langsung aja kita buka. Nah. Oke. Dah. Kita balik-balikin ya biar kelihatan bagusnya. Tuh kan. Ini tuh permen lunak sushi. Oke, mari kita cobain ya. Enak juga teman-teman. Kirain keras, ternyata empuk loh. Nah, selanjutnya kita ini tuh gigi vampir teman-teman. Takut ya. Nah, langsung aja ya kita buka. Oke. Nah, gampang banget ini bukanya. Tuh kan. Oke, langsung aja kita keluarin. Serem, ada taringnya. Oke, ini tuh ada gusinya juga. Nah, kita cobain ya. Enak teman-teman. Oke, lanjut ke es krim. Oh no, ini tuh bentuk hati teman-teman. Ini tuh ada gulanya ditaburin gitu. Nah, sekarang kita buka ya. Gampang juga ternyata bukanya. Oke. Nah, lucu ya, kecil. Oke, kita cobain ya.
Enak ternyata teman-teman. Lah, kita next lagi ya. Sekarang pilih yang oh no, es krim. Nah, ini tuh ice cream cone. Oke, kita buka ya. Oke, oh ternyata gampang juga teman-teman bukanya. Kepak perlu gunting. Nah, sekarang kita ambil keluarin si es krimnya. Wah, lucu ya. Kayak es krim beneran loh. Tuh bisa ditarik-tarik juga. Empuk banget. Nah, sekarang kita cobain yang es krimnya. Oke. Enak teman-teman. Nah, sekarang kita cobain yang konnya. Oke. Enak juga. Ternyata sama rasanya. Oke. Kita next lagi ke nah tinggal segini aku rapihin ya. Nah ini tuh jelly cone. Gampang. Oke, langsung aja keluarin. Nah ini tuh lucu ya. Kita cobain satu ya. Ini tuh banyak taburan gulanya. Oh, ternyata ada tangan bocil juga, teman-teman. Oke, kita kasihin aja ya ke bocilnya. Nah, sekarang kita lanjut ke Yupi Star. Ini tuh bintang. Nah, kita buka lagi. Dah, gampang juga ternyata. Oh, ada yang itu tuh keluar satu. Oke, gak apa-apa. Langsung aja kita. Wow, banyak gulanya ternyata. Oh, kita cobain ya. Apa kasih aja ke bocil? Oke, kita kasih aja ya ke bocil ya. Oke, kita next ke Berries Bones. Nah, gampang juga ya ternyata bukanya. Oke, lanjut kita ambil. Terus, nah di slice dipotek gitu. Oh, banyak gulanya juga. Oh, ternyata ini rasanya asam ya. Tuh kan, tangan bocil ada lagi. Oke, kita lanjut aja ya. Ini tuh yang semangka. Oke, kita buka, ini agak susah nih. Oh, ternyata salah bukanya. Oke. Oh, bagus ya. Mirip yang tadi. Oke, kita potek lagi. Udah. Terus makan deh. Oh, ternyata ada asam-asamnya. Oke, kita lanjut lagi ya. Oke, kita pintain dulu ke bocilnya biar dibuka, soalnya dia susah bukanya. Oke, nah buka ternyata gampang, cuma bocilnya belum bisa buka. Oke, nah ini tuh bagus ya teman-teman. Oke, lucu.